Puila chini takhuk media rokno hambai. Tabuk je ang kok bwchamani mothai wngkha 47 ni 26 nong vote center, Donsora Senior Basic School. Oro total voters tongo 929. Tabuk joratwi casting wngkha 535 hai casting wngkha. Ang Tripura Motha Block President ni wngwi tini ani 47 Ambassa jurisdiction o motamoti ang phungni simi guri naikha. Prai mubai ang 22 polling station guri paikha. Total 69 tongo, 69 jaga, 69 polling station o berai berai cover khainani to sombhob ya, haiphano je mansak ang khaikha. Ang je jaga thangmani a jaga no, joto jaga no free and fair election choli tongo. Erpore ani asa bisas tongo, tini to belai kheno satungni bagwi baksa baksa borok rok tabuk 11ta ni simi tabuk 1ta bajikha, kisa borok kom wng tongkha. Phung phaising 7ta ni simi 10ta jora to motamoti borok phai vote rimani. Hwnkhe a jaga o jaga jaga nukjakha tamo je public rok satungni hoite katinini bagwi tirpal rok sungjakna tongmani, abo koyekta polling station ang manliya, nukliya. Haiphano ang thangwi jemon 47 ni 33 polling center Hatimora Sora aro rogo bo rijagwi abo ang polling officer rok saimamani mote jokhon ang saka borok tabuk preparation khai tongo, abo hai choli tongo, kintu satungni bagwi kisa borok kom phano ani asa bisas tongo, tei srapsa pore no hai no hai borok gathering wngwi borokni o sothik vote no sothik somoyo no ribainai hinwi ani asa bisas. Tei kaisa kwbangma gunjun choli tongmani, confuse tongmani je chini Ambassa 47 o 7 nong polling center je Bhumihin colony je Aichuk Pohor aro rogo public rok vote boycott khainai bibhinno wngnai abo hai rok gunjun cholimani abo actually totally abo mitha. Keu vote boycott khaiya chini 47 Ambassa bisingo 69 polling station o, 69 polling station o tabuk jara voters rok free and fair election ri tongo, keu oro disturb khainai kwrwi, violation kunu create khainai kwrwi, free and fair no election cholio. Tai o Bhumihin colony o bo ang khud thangwi o aroni chini bro tai chini molsom chini takhuk bai ang kok salaikha, borokni kunu confuse kwrwi. Kwcharo bibhinno rajnitik dol chwngno kebengnani bagwi aro rajnitik gunjun sori phano aro public rok srai srai bujikha. O duijon thwimani twiwi aro kisa borok abo romwi, point no romwi kwbangma confuse khai tonmani parani borok rokno abono ang poriskar khaimani bisingtwino o parani borok rokbo tini phungni simi 7ta ni simino borok vote rimani tabuk paitwtwi wngkha. Aro matro tongo voters 373 hai tongo, motamoti paitwtwi wngkha. Abo tai srapsa phano abo paithangnai, abono ani bisas chini 47 Ambassa constituency bisingo je 69 polling station, 69 free and fair election cholio, plus chini o Purbo asonni chini candidate Maharani Kriti Devi koti koti vote baino paithangnai, abo nischit chwng guarantee ri sai mano. Puila takhuk media no hambai. Tini ani 47 Ambassa constituency ni 1 number vote nong center Suknasora Junior Basic School. Tabuk o thaino ang tongo, plus tabuk jara voters rok bo tongo. Tei o elekani chairman Sachin namne na? Sachin, ya, Binoy tongo. Erpore oro senior leader rok tongo. Tei otro elekani tongo. O khobor manwi no ang direct o thaio tongo, oko booth center oro. Hingke oro tini jara warriors rok, borok oro o table no eko slip rok swi rohoro. Abo ang totho naphaikha. Namani kongkha omono je o Suknasora booth nong center 1 o prai 998 voters tongo. 998 voters o tabuk jora twi casting wngkha 600. Hingke o somoisa kisa le tongo abo, yes. Je ground o report jara nanai rok borokni bo thik tongo. Kong khe mahai kichu kichu o ekta booth nong center o gram koyekta tongo para. Ramcharan para tai Raidon para. Aro kisa problem. Problem to omono, imo hai morsum season o, tabukni je season o, protik jagao ADC elaka khaino current watwi kisa phaikha ba nobar kisa phaikha current kwrwi. O somosya no to tongo no tongo. Hingke aboni bai kisa khub tongo public rokni. Ramcharan para bai nini Raidon para ni borok rok. Phiya ba bui boycott hinmani abo pura puri bui vote boycott wngwi maya. Karon o thai ang khobor mama loge loge ang phaikha, phaino naikha, naimanle oro prai 998 voters o prai 600 jodi casting wng tong hwnkhe, Abo to bui vote boycott ya bla. Abono to chwng bui vote boycott hinwi maya. Aboni bagwi chini asa bisas oro prai 700 above vote casting wngnai. Abo 100% ani bisas. Aboni bagwi chwngbo borokni somosyano somadhan khainani bagwino chwngbo naio. Ani koimung tongnai jara jara o bul pothe himnai rokno. Borokbo jate i situation o amtwi jate problem ta wngthok abo ang naio. Sorkar nichoi nainai. Tini se vote hingkha khe ba tini loge loge torinani mote khomota ya hai phano current ni je somosya abo tini chwng current department o kok salaikha khwna bisingo no borokni o para o hapnai habwi nainai naimani pore no current rohornani borok chwngno kok rikha. Judi no o department rok ni report mutabik hingkhai kichu para ni borok rok current bill riya. Ani bagwi tabuk to jotono sai mano electric department to abo pura Fedco company o borok kaisa contact system. Borok judi rang mai hingkhai to nichoi to khainai. Sudu o Raidon para ba o Ramchandra para ba o Sukna Sora bisi ya ble. Kwbangma jaga o entire chini Dolai o abo hai problem. Uskang bo Jiyolsora village committee ontorgoto Aliasai para o prai 15 din current rohoya. Ang kok salaimani pore tamosa bokeya maya, bill bokeya maya, aboni bagwi rohoya. Hai phano chwng aroni village committee chairman bai ang niji khud chini borom gwnang SDM Sanjit Debbarma ni aro thangwi samani pore 2 minute bisingo no current ri rohorkha. Abo hai bla obosta. Ani bagwi chwng naio free and fair election, tini jora twi free and fair election no choli tongo. O Sukna Sora 1 number polling center o bo tini 600 casting wng tong hangkai. Tei 130 to casting sure wngnai plus 730 rok casting wng hangkai tabo to vote boycott ya. Ani bagwi chwng san muchungo ang khud oro 47 Ambasa Tipra Motha block president hisabe o khobor khnamani loge loge no ang achugwi tongya phaikha. Prai onekta jaga gurikha ang tini, mo bai 23 ta polling center gurikha. Oro 69 polling center tongo, 47 Ambasa o. 69 polling center o berai nani to abo sombhob ya. Hai phano phungni simi ang je mansak ang khaichigwi no tongo. Plus kisu kisu jaga o nini jemon Sachin Babu ni aro rogo thik due time mote borok abo naimaliya, casting khaimaliya. Karon machine rok kisa kisa disturb, ani bagwi aro to prai 1100 voter tongo. Tabuk matro thangwi tongkha 500 haise. 1100 jaga o 500 se casting khangkai prai hor wngnai machine kharap ni bagwi. Tai ekta tongo Donsora 47/26, Donsora Senior Basic School. Abo bo same, 7ta o casting khaimaliya, machine nosto wngwi kisa late wngkha, 8:30, 9ta simi chengo. Hai phano motamuti aro bo 500 ni above casting choli tongo. Hingkhe abono chini koimung, naimung, abono imono ani 47 Ambasa jurisdiction o je 1 number polling center Sukna Chora abo vote boycott hinmani abo bui boycott wngwi maya, karon 730 to casting se wngnai hingkhe ba abono vote boycott hinwi maya chwng. Ani bagwi oro borokno ang phaiwi koikha, tei plus o para o tabuk khoroknwi rohorkha ani YTF ni borok rokno ang rohorkha, borokno bujuknai, chwngbo ja mansak borokno chubai tongnai, electric department bai already kok salaijak, borokni problem solve wng thanai. Tai tini o oro casting cholimani bo pura free and fair, kunu oro doubt kwrwi, abo poriskar ang sanani naio.